Yo pensaba que el amor era un refugio seguro. Un lugar donde esconder mis miedos más profundos. Hasta que Raúl me miró a los ojos en esa reunión de la oficina y soltó: José, ¿tú no tienes novia? Porque con esa sensibilidad tuya pareces uno de esos maricas que tanto abundan en Barcelona. El silencio que siguió fue peor que cualquier grito, me ahogó vivo frente a todos mis compañeros. Y en ese instante supe que mi secreto ya no era mío. Aquella humillación no fue un accidente. Fue el detonante de una vida que había construido sobre mentiras piadosas. Arena movediza que se desmoronaba bajo mis pies. Pero antes de eso, antes de que Tarragona se convirtiera en mi infierno particular, yo era solo José. El chico de 32 años que fingía ser el empleado modelo en la bodega familiar de vinos. Un lugar donde el aroma a uvas maduras y tierra fértil disfrazaba el hedor de mis dudas internas. Me despertaba cada mañana en mi pequeño apartamento en el centro de Tarragona, con el sol filtrándose a través de las persianas agrietadas, iluminando las paredes blancas que yo mismo había pintado para ahorrar dinero. El mar estaba a solo 10 minutos caminando. Pero rara vez iba, prefería el anonimato de las calles empedradas, donde los turistas pasaban sin mirarme dos veces. Era 2018. Y España ya había legalizado el matrimonio gay hacía 13 años. Pero en una ciudad como Tarragona, conservadora en su esencia catalana, ser abiertamente homosexual seguía siendo como llevar una diana en la espalda. Especialmente en mi trabajo. La bodega Viña del Ebro era un emblema local, un laberinto de barriles de roble y botellas polvorientas. Regentado por la familia de Raúl desde generaciones. Yo había entrado allí como repartidor hace 8 años. Después de que mi padre muriera de un infarto en la fábrica de cerámica donde trabajaba. Mamá, viuda y con 2 hijas menores, me había mirado con esos ojos cansados y dicho: José, sé fuerte por nosotras. No nos falles. No fallé. Ascendí a supervisor de ventas porque era bueno con los números. Porque sonreía a los clientes y porque nunca cuestionaba las órdenes. Pero sobre todo, porque ocultaba quién era realmente. Raúl era mi jefe directo. Un hombre de 45 años con la complexión de un torero retirado, ancho de hombros. Piel curtida por el sol de los viñedos. Y una risa que retumbaba como un trueno en las catas. Se casó joven con Elena, una mujer de Reus que le dio 3 hijos. Y presumía de su vida familiar como si fuera un trofeo. La familia es lo primero. José, me repetía cada vez que me veía soltero. No seas como esos solteros empedernidos que terminan solos con un gato. Yo asentía, tragándome la bilis. Porque Raúl era el dueño. ¿Y en Tarragona? Perder un trabajo como el mío equivalía a perder el suelo bajo los pies. Mi secreto no era solo por el empleo. Era por mi familia. Mamá, con su devoción católica heredada de la posguerra, rezaba el rosario cada noche y me preguntaba por qué no traía a casa una buena chica. Mis hermanas, Carla y Marta, eran mi orgullo, Carla estudiando enfermería en Barcelona. Marta aún en el instituto local. Les enviaba dinero cada mes. Mentiras sobre citas fallidas para que no sospecharan. Y luego estaba el pueblo, Tarragona. Con sus playas de arena fina y sus fiestas de la Merced. Donde los hombres se daban palmadas en la espalda y hablaban de fútbol y toros. No de besos robados en callejones oscuros. Pero había alguien que conocía mi verdad. Se llamaba Miguel. Un chico de Valencia que conocí en una app de citas hace 3 años. Nos veíamos en secreto.
En moteles baratos de la costa o en su piso compartido en Salou durante sus fines de semana libres. Miguel era libre. Sin ataduras, un camarero en un chiringuito playero. Con tatuajes que le cubrían los brazos y una risa que me hacía olvidar el peso de mi doble vida. José. ¿Por qué no lo dices todo? España no es la España de Franco. Me decía mientras fumábamos en la terraza. El humo mezclándose con el salitre del mar. Yo lo besaba para callarlo. Porque decirlo significaba arriesgarlo todo. En la bodega. Las cosas empezaron a torcerse sutilmente. Raúl notaba mi sensibilidad. Como él la llamaba. Una vez. Durante una catá para distribuidores. Elogié el bouquet de un tempranillo como si fuera una sinfonía, es como un abrazo cálido. Con notas de vainilla que se funden en la piel. Los clientes rieron. Pero Raúl me miró de reojo, José. Déjate de poesía. Vende vino. No versos de marica. Fue la primera grieta. Me tragué el comentario. Como siempre. Y seguí trabajando hasta la medianoche. Contando botellas bajo la luz tenue de las lámparas de aceite. Las noches en que Miguel no podía venir. Me perdía en recuerdos. Recordaba mi primer beso con un chico, tenía 17 años. En la playa de Arrabasada. Bajo la luna llena. Fue con un turista holandés. Un error de juventud que me aterrorizó tanto que juré no repetirlo. Pero el deseo volvía. Como las olas que erosionan la costa. Y yo lo reprimía con trabajo. Con cervezas en el bar del puerto con compañeros heterosexuales que contaban chistes sobre maricones sin saber que uno de ellos estaba a su lado. Una tarde de otoño. Raúl me llamó a su oficina. El aire olía a tabaco y a cuero viejo. José. Eres como un hijo para mí. Empezó. Sirviéndome un vaso de su mejor reserva. Pero he oído rumores. Dicen que sales con gente rara. En Salou. ¿Sabes? Mi corazón se detuvo. ¿Quién me había visto? ¿Un compañero? Asentí vagamente. Balbuceando algo sobre amigos. El río. Palmeándome la espalda con fuerza. No te preocupes. Chaval. Aquí no juzgamos. Pero manténlo discreto. La bodega tiene una reputación. Salí de allí temblando. El vino amargo en la garganta. Aquella noche. Le conté a Miguel por mensaje, tengo miedo. Él respondió, el miedo es el verdadero asesino. Amor. Los meses siguientes fueron un lento asedio. Raúl empezó a asignarme tareas humillantes, limpiar los baños en lugar de ventas. O servir como chico de los recados en reuniones donde antes era el estrella. Mis compañeros. Notándolo. Comenzaron a susurrar. José está en el ojo del huracán. ¿Decían? Yo sonreía. Fingía bromas. Pero por dentro. El resentimiento crecía como maleza en los viñedos. Mamá me llamó una noche, hijo. Pareces cansado. ¿Todo bien en el trabajo? Sí. Mamá. Solo el estrés. Colgué y lloré en la ducha. El agua caliente lavando lágrimas que nadie vería. Miguel y yo nos distanciamos. Él quería más, cenas en Tarragona. Paseos de la mano. No puedo. Le dije en nuestro último encuentro. En un motel con vistas al delta del Ebro. Mi vida es un castillo de naipes.
Me miró con tristeza, entonces. José. ¿Qué eres tú? ¿El rey o el bufón? Sus palabras me persiguieron como un eco. Regresé a la ciudad solo. El viento del Mistral azotando mi coche. Y juré que mantendría el secreto a toda costa. Hasta que llegó esa fatídica reunión de equipo. Era diciembre. El aire cargado de promesas navideñas. La bodega bullía de actividad, paquetes de botellas para regalos. Luces colgadas en las vigas. Raúl había convocado a todos en el salón principal. Un espacio con techos altos y retratos de ancestros viticultores. Yo estaba nervioso, había cerrado un gran pedido con un distribuidor de Madrid. Mi salvación. Señores. Empezó Raúl. Alzando una copa. Brindemos por el año que cierra con éxito. Y un aplauso para José. Nuestro poeta del vino. Rieron. Yo me sonrojé. Pero seguí el juego. Entonces. Vino el golpe. Un compañero. Borracho de tinto. Soltó, José. ¿Y tú qué vas a brindar? Por tu novia invisible. La sala estalló en carcajadas. Raúl. Con los ojos brillando de malicia. Se volvió hacia mí, Sí. José. Cuéntanos. ¿Por qué un tipo como tú? Tan sensible. Tan artístico. ¿No tiene pareja? ¿Es que prefieres algo diferente? ¿Como esos tíos en las series de Barcelona? El silencio cayó como una losa. Miré alrededor, caras congeladas. Algunos riendo nerviosamente. Otros evitando mi mirada. Mi boca se abrió. Pero no salió palabra. Raúl continuó. Implacable, venga. José. No te pongas colorado. Aquí todos somos familia. Solo bromeamos. Pero no era broma. Era una declaración de guerra. Salí de allí tambaleándome. El frío de la noche envolviéndome como un sudario. Corrí a mi apartamento. El eco de esas palabras rebotando en mi cabeza. Me miré en el espejo, ojos rojos. Mandíbula apretada. ¿Quién eres? ¿José? Me pregunté. Aquella noche. No dormí. El secreto que había guardado como un tesoro se había convertido en veneno. Los días siguientes fueron un borrón de rutina forzada. Llegaba a la bodega al amanecer. Cuando el rocío aún cubría las vides. Y me perdía en el trabajo mecánico, etiquetar botellas. Cargar camiones. Mis compañeros me trataban con una cortesía falsa. Como si yo fuera un animal herido al que hay que evitar patear. Nadie mencionaba la broma de Raúl. Pero la sentía en cada mirada esquiva. En cada pausa incómoda durante el almuerzo. Yo comía solo ahora. Un sándwich de jamón en el almacén. Escuchando el goteo de las barricas como si fueran mis propias lágrimas contenidas. Raúl actuaba como si nada. Me daba palmadas en la espalda más fuertes de lo necesario. Comentaba el tiempo, hace frío. ¿José? Como para acurrucarse con alguien. Sus ojos decían lo contrario, Victoria. Él sabía que me tenía acorralado. La bodega era mi vida, sin ella. ¿Qué? Mamá dependía de mis remesas. Mis hermanas de mis consejos. ¿Y Miguel? Lo había bloqueado en el teléfono. Incapaz de enfrentar su compasión.
Necesito espacio. Le escribí en el último mensaje. Una mentira piadosa más. Tarragona. En invierno. Se volvía introspectiva. Las calles del Park se llenaban de niebla del mar. Y los romanos imaginarios parecían susurrar secretos en las ruinas del anfiteatro. Paseaba por allí después del trabajo, tocando las piedras desgastadas, preguntándome si los gladiadores sentían este mismo nudo en el estómago antes de la arena. Una noche, me senté en un banco frente al Mediterráneo. Las olas rompiendo con furia contra los rompeolas. El agua era negra, salpicada de luces de barcos lejanos. Pensé en saltar. No para morir, sino para sentir algo real. Algo que no fuera esta asfixia. Al día siguiente, la presión aumentó. Raúl me asignó a una catá privada con inversores de Zaragoza, hombres de negocios con trajes caros y acentos aragoneses. Bebiendo nuestro moscatel como si fuera elixir. Yo era el anfitrión, explicando notas de jazmín y miel. Pero mi voz temblaba. Uno de ellos, un tipo calvo llamado señor Ortiz, me miró fijamente. ¿Eres bueno, chico? Pero pareces tenso. ¿Problemas en casa? Reí. Forzado. Nada que un buen vino no cure. Raúl. Desde el fondo. Intervino. José es soltero empedernido. Demasiado ocupado con sus pasatiempos. La sala rió. Yo apreté el puño bajo la mesa, las uñas clavándose en la palma hasta sangrar. Esa noche, llamé a mi hermana Carla. Estaba en su residencia en Barcelona, rodeada de pósters de conciertos indie y libros de psicología. José. ¿Qué pasa? Suenas fatal. Dudé. Las palabras atascadas en la garganta. Es el trabajo. ¿El jefe? Es un idiota. Ella suspiró. Hermano. No dejes que te pisen. Recuerda lo que papá decía, la dignidad no se regatea. Colgué con lágrimas en los ojos. Papá. Con su bigote gris y sus manos callosas. Nunca supo mi verdad. Murió creyendo que yo era el hijo perfecto. El que cuidaría de la familia. ¿Qué diría si supiera? El aislamiento se profundizó. Dejé de ir al bar del puerto, donde antes compartía cañas con los chicos de la bodega. En su lugar, me refugiaba en la librería vieja de la Rambla Nova, hojeando novelas de Almudena Grandes, buscando en sus páginas mujeres fuertes que desafiaban tabúes. Pero yo no era una heroína literaria, era un hombre roto, fingiendo normalidad. Una tarde, vi un anuncio en la pared, apoyo LGTB en Tarragona. Reúnete con nosotros. Mi pulso se aceleró. ¿Ir? ¿Exponerme? Lo arranqué y lo quemé en el fregadero esa noche. Las llamas danzando como demonios burlones. Miguel rompió el silencio una semana después. Apareció en mi puerta, con una botella de vino valenciano y ojos preocupados. José. No puedes seguir así. Me bloqueaste. Pero yo te conozco. Lo dejé entrar. El aroma de su colonia mezclándose con el mío. Nos sentamos en el sofá raído, bebiendo en silencio. Cuéntame qué pasó. Insistió. Y lo hice. Todo, la reunión. Las miradas. El veneno de Raúl.
Él me abrazó. Su pecho cálido contra el mío. Y por un momento me permití llorar. Eres valiente, José. Más de lo que crees. Sus labios rozaron mi cuello. Y nos perdimos en la cama. Un oasis efímero de pasión. Pero al amanecer, la realidad volvió. Vete. Miguel. No puedo arrastrarte a esto. Los rumores se extendieron como fuego en paja seca. Un compañero. Paco. El conductor de camiones. Me confrontó en el aparcamiento. ¿Es verdad lo que dicen? ¿José? ¿Qué eres? No terminó la frase. Pero no hacía falta. Cállate. Paco. No es de tu incumbencia. Él se encogió de hombros. Solo digo. En este pueblo, la gente habla. Y Raúl no perdona debilidades. Debilidades. La palabra me quemó. ¿Era mi amor una debilidad? ¿O era su intolerancia la verdadera flaqueza? Navidad se acercaba. Y la bodega organizaba su fiesta anual en el salón comedor. Mamá insistió en que fuera a casa. A Els Vineyards. El barrio obrero donde crecimos. Trae a alguien. Hijo. No seas tan solitario. Le prometí. Mintiendo sobre una amiga. En la fiesta. Raúl estaba en su elemento, Santa Claus con corbata. Repartiendo lotes de vino. Me dio uno. Susurrando, para tu novia imaginaria. Reí. Pero por dentro. El odio bullía. Bailé con una prima lejana de Elena. Fingiendo coqueteo. Mientras mis ojos buscaban la salida. Esa noche. Solo en mi piso. Escribí una carta de renuncia. La releí 1000 veces, estimado Raúl. Por motivos personales. La rompí. No podía. El dinero. La estabilidad. El miedo. En cambio. Busqué en internet grupos LGTB locales. Encontré un foro, Tarragona Pride Invisible. Historias como la mía, hombres casados en secreto. Jóvenes huyendo al anonimato de Barcelona. Una entrada me paralizó, el silencio nos mata más que las palabras. Copié la frase en mi libreta. Un talismán contra la tormenta que se avecinaba. El año nuevo trajo nieve inusual a Tarragona. Cubriendo las playas en un manto blanco y real. Caminé por la Costa Daurada. El frío calando mis huesos. Pensando en escapes imposibles. ¿Mudarme a Madrid? ¿Salir del armario en una explosión? No. Yo era José. El superviviente. El que cargaba el peso familiar. Pero el peso se volvía insoportable. Una llamada de Marta. Mi hermana pequeña, José. ¿Vienes a mi graduación? Sería genial si trajeras a alguien especial. Claro. Enana. Lo intentaré. Colgué. El teléfono pesado como plomo. Entonces. Llegó el segundo golpe. Raúl me convocó de nuevo. José. Los números de ventas bajan. Y con los rumores. Los clientes preguntan. Sus ojos eran fríos como el acero. No soy tonto. Sé lo que eres. Si quieres quedarte. Mantén la boca cerrada. Y nada de dramas.
Salí de allí con el alma hecha trizas. ¿En el coche? Grité, golpeando el volante hasta que los nudillos sangraron. Aquella noche soñé con mi padre, hijo. Sé tú mismo. Desperté sudando. El amanecer tiñendo el cielo de rosa. El damín se acumulaba. Cada sonrisa falsa. Cada sí. Jefe. Era un clavo en mi ataúd emocional. Sabía que algo tenía que romperse. Solo no imaginaba cuán pronto. La primavera llegó a Tarragona con una violencia suave, flores de almendro explotando en los campos. El mar volviéndose turquesa bajo el sol incipiente. Pero para mí, era solo otro velo sobre la podredumbre. En la bodega, el ritmo se aceleraba con la vendimia acercándose. Y Raúl me ponía a prueba constantemente. José, ve a negociar con el supermercado de Reus. Y no seas tan suave. Sé hombre. Cada orden era una puya disfrazada. Un recordatorio de mi defecto. Mis visitas a casa se volvieron rituales de tortura. Mamá preparaba paella los domingos. El arroz humeante perfumado con azafrán y conejo. Mientras charlaba de vecinas y misas. José, ¿por qué no te casas? Mira a tu primo. Ya con nietos. Yo desviaba, mamá. El trabajo me absorbe. Ella suspiraba, bendiciéndome con la cruz antes de irme. Carla. En una visita sorpresa. Me acorraló en la cocina, hermano. Te veo apagado. ¿Es una mujer? ¿Oh? ¿Algo más? Mi corazón latió fuerte. ¿Qué quieres decir? Ella se encogió, nada. ¿Solo? Si necesitas hablar. Estoy aquí. Escapé con excusas. El sabor de la paella amargo en la boca. Miguel reapareció en abril. Durante la Setmana Santa. Tarragona bullía de procesiones. Tambores retumbando en las calles estrechas. Capirotes blancos desfilando como fantasmas. Nos encontramos en la playa de la Sabinosa. Lejos de los ojos curiosos. Él traía picnic, pan con tomate. Queso manchego. Una botella de cava. He dejado el chiringuito. Me mudo a Valencia. Pero antes. Quería verte. Hicimos el amor en la arena. El sol calentando nuestra piel. Olas lamiendo nuestros pies. Después. Fumando. Me dijo, José. Ven conmigo. Empieza de cero. Lo miré. El mar infinito ante nosotros. No puedo. Mi familia. Él negó con la cabeza, tu familia te ama. ¿Es tu miedo el que te ata? Sus palabras me perseguían durante la vendimia. Las uvas tintineaban en las cubas. El jugo manando rojo como sangre bajo mis manos. Raúl dirigía el caos, gritos. Risas. El folclore catalán de canciones antiguas. Yo pisaba el mosto en la lagar. El líquido cálido subiendo por mis piernas. Sintiéndome expuesto. Vulnerable. Un trabajador nuevo. Un chico de Lleida llamado Tony. Me miró con curiosidad, ¿todo bien? ¿José? Pareces perdido. Le sonreí débilmente, solo cansado. Pero Tony era gay. Lo supe por su forma de mirarme. Sutil pero cargada.
No hablamos de ello, en la bodega. Los secretos eran moneda corriente. La humillación pública de Raúl no había sido un. Se repetía en formas menores, comentarios en reuniones. Chistes en el comedor. José. ¿Has visto esa serie de maricas en Netflix? Te encantaría. Los compañeros reían para congraciarse. Y yo me convertía en estatua. Sonriendo por fuera. Desangrándome por dentro. Una noche. Después de una larga jornada. Me quedé solo en el almacén. Tomé una botella de reserva. La descorché y bebí directamente del cuello. El tannino áspero rasgando mi garganta. Por ti. Raúl. Grité al vacío. El eco me devolvió el insulto. Contacté con el foro LGTB. Anónimamente. Al principio. Hola. Soy de Tarragona. Oculto mi orientación por trabajo. Me siento atrapado. Las respuestas fueron un bálsamo, bienvenido. Hermano. No estás solo. Una mujer. Laura. Moderadora. Me invitó a una reunión en un café discreto de la calle Mayor. Fui. Corazón en un puño. Eran 5, 2 hombres. 2 mujeres. Un trans. Compartimos historias alrededor de cafés con leche. Mi jefe me despidió cuando salí. Dijo uno. Yo perdí amigos. Otra. Cuando me tocó. Las palabras fluyeron, la reunión. Raúl. Mi familia. Lloré. Por primera vez en público. Laura me abrazó, José. El primer paso es hablar. El siguiente es actuar. Regresé a casa con una chispa de esperanza. Llamé a Miguel, no puedo irme aún. Pero. Te echo de menos. El río, eso es un avance. Planeamos vernos en mayo. Durante la feria de San Jordi. Tarragona se llenaba de rosas y libros. Parejas paseando con claveles rojos. Compré un libro para él, El corazón helado de Almudena. Sobre amores prohibidos. Lo dejé en su hotel. Con una nota, lee entre líneas. Aquella noche. Nos perdimos en besos urgentes. El aroma de rosas impregnando la habitación. Pero la bodega era mi cárcel. Raúl intensificó la presión, me negó un ascenso prometido. Dándoselo a Paco. El chismoso. Necesitamos alguien más. ¿Estable? Dijo en la notificación. Estable. La palabra me enfureció. Confronté a Paco en el descanso, ¿por qué lo hiciste? ¿Los rumores? Él se encogió, José. No es personal. Raúl manda. No lo era personal para él. Para mí. Era mi vida hecha añicos. En junio. El calor sofocante llegó con las primeras tormentas. El trueno retumbaba sobre el mar. Relámpagos iluminando la costa. Yo caminaba por la playa de la Rabasada. El lugar de mi primer beso. Recordando al holandés, rubio. Risueño. Desaparecido al amanecer. El agua lamía mis pies descalzos. Fría como la traición. ¿Por qué no puedo ser libre? Grité a las olas. Un rayo partió el cielo. Y en ese flash. Vi mi futuro, solo. Amargado.
Un eco de Raúl. La reunión con el grupo LGTB se volvió semanal. Compartí más, mi padre ausente. La devoción de mamá. El amor por Miguel. Laura me prestó un libro, Patria de Aramburu. Sobre silencios familiares en el País Vasco. Leí hasta el alba. Las páginas mañoseadas reflejando mis grietas. El perdón no es olvido, decía un personaje. Pensé en perdonar a Raúl. Imposible. El punto de no retorno llegó en julio. Durante la fiesta mayor de Santa Tecla. Tarragona estallaba en castells humanos. Diablos danzando con fuego. Música de grallas llenando el aire. La bodega patrocinaba un puesto de vino. Y Raúl me puso al frente, vende. José. Demuestra tu valía. Serví copas con manos temblorosas. Sonriendo a familias enteras. Entonces, vi a mamá y mis hermanas en la multitud. Vinieron a verme. Hijo. ¡Qué orgullo! Dijo mamá. Besuqueándome. Carla notó mi palidez. ¿Estás bien? Asentí. Pero Raúl se acercó. Copa en mano. Familia de José. Vengan. Prueben esto. Charlaron. Y él soltó. Casual, su hijo es un crack. Pero un poco. Soñador. ¿Saben? Como los artistas esos. Mamá rió. Ajena. Pero yo vi el daño, veneno filtrándose en mi sangre familiar. Esa noche. En casa. Mamá comentó, tu jefe parece estricto. Cuídate. Hijo. Cuídate. Las palabras me rompieron. Llamé a Miguel llorando, no aguanto más. El verano avanzaba. El calor asfixiante como mi secreto. Sabía que la tormenta personal estallaría pronto. Solo rezaba por no ahogarme en ella. Agosto trajo el clímax del calor mediterráneo, aire pesado. Mosquitos zumbando en las noches pegajosas. El mar un horno de sal. En la bodega. La producción de verano era frenética. Botellas saliendo en camiones hacia toda Cataluña. Yo era una máquina, cargando. Contando. Ignorando las pullas. Pero el turning point llegó sin aviso. Como un vendaval del levante. Era un martes ordinario. Raúl había programado una inspección de la Cámara de Comercio. Un evento clave para renovar licencias. Todos en alerta, el salón principal barrido. Catas preparadas. Yo como maestro de ceremonias. Vestí mi mejor camisa. Planchada con cuidado. Corbata floja para el calor. Los inspectores llegaron, 3 hombres y una mujer. Carpetas en mano. Expresiones neutrales. Saludé. Expliqué el proceso de envejecimiento del vino con mi poesía habitual. Funcionó, asintieron. Tomando notas. Raúl observaba desde un rincón. Fumando un puro ilegal. Cuando los inspectores se fueron. Prometiendo aprobación. Él aplaudió sarcástico, bien hecho. José. Casi pareces profesional. La sala se vació. Pero él me retuvo, quédate. Hablemos. Su oficina era un mausoleo de trofeos, fotos de familia. Botellas premiadas. Se sirvió un brandy, ¿quieres? Negué. Directo al grano.
Los rumores no paran. Un cliente de Zaragoza canceló un pedido. Dijo que no quiere complicaciones. Sé que es por ti. Mi mundo se tambaleó. ¿Por mí? ¿Qué he hecho yo? El río. Amargo, existir. José. Ser lo que eres. En este negocio. La imagen lo es todo. Familias tradicionales compran nuestro vino. No. Rarezas. Me levanté. Furioso, basta. Raúl. ¿Qué quieres? ¿Que renuncie? Él se acercó. Invadiendo mi espacio. El aliento a alcohol, quiero que te controles. Nada de salou. Nada de mariconadas. O te vas. Y sin carta de recomendación. Sus palabras fueron un puñetazo. Me empujó contra la pared. No violento. Pero dominante, piensa en tu familia. En esa viuda que tanto quieres. Salí corriendo. El pasillo girando. Vomité en el baño. El brandy ajeno subiendo como bilis. Afuera. El sol cegador me golpeó. Conduje sin rumbo. Hasta la playa de Altafulla. Un rincón salvaje con dunas y pinos. Me desvestí. Corrí al agua desnudo. Las olas azotándome como castigos. Nadé hasta agotarme. El salitre quemando mis ojos. Cuando salí. Temblando. Me senté en la arena. El sol secando mi piel. Toqué mi teléfono, 15 llamadas perdidas de la bodega. No respondí. Aquella noche. El colapso llegó. Llegué a casa. El apartamento un horno. Me duché frío. Pero el frío estaba dentro. Me miré en el espejo, ojeras profundas. Mandíbula tensa. ¿Eres gay? José. Gay. La palabra. Dicha en voz alta. Fue un terremoto. Llamé a Carla, necesito verte. Ahora. Ella tomó el primer tren desde Barcelona. Llegó al alba. Con café y croissants. Nos sentamos en la cocina diminuta. Dime. Dijo. Tomándome la mano. Y lo dije. Todo. ¿El secreto? Raúl. Miguel. ¿El miedo? Lágrimas corrieron. Mías y suyas. Hermano. ¿Por qué no antes? Te quiero tal como eres. Me abrazó. Y en ese abrazo. Algo se rompió, la coraza. Mamá. ¿Qué dirá? Carla negó, mamá te ama. Se lo diremos juntas. Hablamos hasta mediodía. Planeando. Ella se quedó. Cocinando fideuá. Normalidad en el caos. Al día siguiente. Fui a la bodega. Raúl me esperaba. Impaciente, ayer desapareciste. ¿Problemas? Lo miré a los ojos, sí. ¿Problemas contigo? No grité. Hablé calmado. La voz ronca, no soy una rareza. Soy gay. Y no renunciaré por tus prejuicios. Su rostro palideció. Luego enlojeció, ¿estás loco? Te despido. Hazlo.
dije. Pero alertaré a la prensa local. Discriminación laboral en la Viña del Ebro. Veremos qué dice Tarragona. Salí. El aire libre como una bendición. Llamé a Miguel, ven. Lo he hecho. Él llegó esa tarde. Y nos abrazamos en la puerta. El sol poniente tiñendo el cielo de naranja. Pero la euforia duró poco. El despido fue oficial, carta por email. Sin indemnización. Mamá llamó esa noche, José. Carla me lo contó. Hijo. Dios te ama como eres. Lloró. Pero no de decepción. De alivio compartido. El vacío me envolvió. Sin trabajo. El dinero escaseaba. Vendí mi coche. Pedí prestado a Carla. Paseaba por Tarragona como un fantasma, el anfiteatro. Ahora un escenario de libertad en lugar de muerte. El grupo LGTB me apoyó, Laura me ayudó con el currículum. Adaptado para bodegas progresistas en Barcelona. Pero Raúl no se rindió. Difamó, llamadas a contactos. Rumores de inestabilidad. Un potencial empleador me rechazó, sentimos. Pero. Sabía por qué. La rabia volvió. Pero ahora era combustible. Demandé a la bodega por discriminación. Con ayuda de un abogado LGTB de la FELT. El proceso fue lento. Papeles y declaraciones. Pero cada paso era victoria. Miguel se mudó temporalmente. Durmiendo en mi sofá. Convirtiéndolo en cama. Cocíamos juntos, gazpacho frío en noches calurosas. Besos robados en la cocina. Esto es real. Me decía. Pero la duda persistía, ¿era suficiente? ¿Podía reconstruir? En septiembre. La vendimia pasó sin mí. Vi las fotos en redes, Raúl sonriente. Mis excompañeros trabajando. Dolió. Pero menos. Encontré un trabajo temporal en una vinoteca de la costa. Sirviendo a turistas. Prueba este albariño. Decía. Sin poesía. Pero con orgullo. El verdadero abismo llegó en octubre. Mamá sufrió un derrame. Leve. Pero el susto nos unió. En el hospital de Reus. Rodeados de tubos y pitidos. Le tomé la mano, mamá. Lo siento por esconderlo. Ella sonrió débil, tonto. Siempre supe algo. Solo quería verte feliz. Lágrimas cayeron. Mis hermanas y yo velamos. Compartiendo anécdotas de infancia. Salí de allí renovado. Pero frágil. El secreto expuesto me dejó desnudo. Pero vivo. El turning point no fue solo la confrontación, fue el silencio roto. El eco de mi voz propia. Noviembre envolvió Tarragona en un manto de lluvia intermitente. El mar agitado chocando contra los acantilados como mis emociones revueltas. El juicio contra la bodega avanzaba, declaraciones. Testigos. Paco. Mi excompañero. Testificó a mi favor. Avergonzado, Raúl cruzó la línea. Todos lo vimos. El abogado. Un hombre afable llamado Víctor. Me preparaba, sé honesto. José. Tu historia es tu fuerza. La audiencia fue en el juzgado del centro. Un edificio modernista con techos altos y ecos de justicia impersonal. Entré temblando.
Miguel a mi lado, sosteniendo mi mano discretamente. Raúl estaba allí. Traje gris. Expresión pétrea. No me miró. La jueza. Una mujer de 50 con gafas severas. Escuchó mi testimonio, la humillación. Las presiones. El despido. Señor López. ¿Por qué no denunció antes? Preguntó. Miedo. Señor. Miedo a perderlo todo. La sala se silenció, sentí sus ojos. No juzgadores, sino empáticos. Raúl contraatacó, era una broma. José es sensible, pero valioso. Su abogado pintó un cuadro de malentendidos culturales. Pero las pruebas eran irrefutables, y Meis. Testigos. Al final. El veredicto, discriminación probada. Indemnización de 6 meses. Más daños morales. Salí al pasillo. Piernas flojas. Miguel me besó la frente, lo hiciste. Llamadas llovieron, Carla gritando alegría. Laura del grupo celebrando. Mamá. Recuperada. Envió flores, orgullosa de ti. Hijo. Pero la victoria era agridulce. Raúl apeló. Prolongando el limbo. Encontré un empleo estable en una cooperativa de vinos ecológicos en el Priorat. A 1 hora de Tarragona. Era más pequeño. Pero progresista, dueños abiertamente aliados LGTB. Viñedos sostenibles. Bienvenido. José. Aquí. ¿Sé tú? Dijo el gerente. Un barcelonés de sonrisa abierta. Viajaba en bus. El paisaje de colinas cambiando con las estaciones. Un respiro. Miguel y yo profundizamos. Él volvió a Valencia. Pero veníamos los fines de semana, escapadas a la Costa Brava. Picnics en calas escondidas. ¿Casa? Le dije una noche. Acurrucados en mi cama. Lluvia tamborileando en la ventana. Esto es casa. Hablamos de futuro, mudarnos juntos. Quizás a una ciudad mediana como Lleida. Pero Tarragona era mi raíz, no podía abandonarla aún. La sociedad respondió de formas inesperadas. Un artículo en Diari de Tarragona, empleado gay gana batalla contra discriminación en bodega icónica. Comentarios mixtos, apoyo de jóvenes. Veneno de ancianos. Escándalo. Decían algunos. ¿Valiente? Otros. Caminaba por la Rambla Nova. Sintiendo miradas, curiosidad. No hostilidad. Un día. Un desconocido me paró, gracias por tu historia. Me ayudó a salir del armario. Lágrimas brotaron. No estaba solo. Raúl pagó. Pero no con arrepentimiento. Me encontró en un supermercado semanas después, José. ¿Feliz ahora? Destruiste mi reputación. Su voz era ronca. Ojos hundidos. No la destruí. Raúl. Tú lo hiciste solo. Él se fue. Encorvado. Rumores decían que Elena lo dejó. Harta de sus bromas. Sus hijos. Mayores. Lo cuestionaban. El precio del odio, soledad. En diciembre. La Navidad fue diferente. Celebramos en casa de mamá, pavo asado. Turrones.
Villancicos. Presenté a Miguel como mi pareja. Mamá lo abrazó, bienvenido a la familia. Mis hermanas bromeaban. Normalidad teñida de orgullo. Fuera. Nieve ligera caía. Tarragona un cuento blanco. Pero el clímax emocional vino en privado. Una noche. Solo con Miguel. Le confesé miedos residuales, ¿y si no soy suficiente? ¿Si el mundo nos rompe? Él me miró. Serio, entonces nos reconstruimos. Juntos. Nos amamos con urgencia. Cuerpos entrelazados como vides. Sudando bajo las sábanas. Al amanecer. El sol entró. Iluminando nuestras cicatrices. Te elijo a ti. Susurré. Él sonrió, y yo a ti. El grupo LGTB organizó un evento, charla sobre resiliencia. Hablé. Voz firme, el silencio quema. Pero la verdad libera. Aplausos. Abrazos. Laura me dijo, has sanado. José. Y sanas a otros. Enero trajo apelación desestimada. Dinero llegó, pagué deudas. Ahorré para un piso con Miguel. Trabajaba en el Priorat. Vendimiando con manos libres. El jugo de uva en mis venas como vida nueva. Pero no todo era rosa. Pesadillas volvían, Raúl riendo. Familia rechazándome. Despertaba sudando. Miguel calmándome. ¿Sobreviviste? Decía. Sí. Pero las heridas supuran. En febrero. Visité la bodega por última vez, para recoger pertenencias. Raúl no estaba, un nuevo gerente. Mujer joven. Me dio una caja, fotos. Una botella firmada. Siento lo que pasó. Dijo. Salí. El sol alto. Mar brillando. Tiré la botella al agua desde el puente, adiós al pasado. La curación era lenta. Capas pelándose como corteza de roble. Aprendí terapia, sesiones en un centro LGTB. Desenterrando raíces. Tu valor no depende de aceptación ajena. Dijo la terapeuta. ¿Verdad? Miguel propuso, casémonos. En Valencia. Con playa y amigos. Reí, sí. Pero primero. Tarragona. Muéstrale quién soy. Abril. Flores renaciendo. Caminé por las ruinas. Tocando columnas, aquí estoy. Gay. Vivo. ¿Entero? El viento llevó mis palabras al mar. El verano de 2019 fue un renacer. Tarragona vibraba con turistas. Playas llenas de cuerpos libres bajo el sol. Miguel y yo alquilamos un piso en el Eixample. Pequeño pero nuestro, balcón con vistas a la catedral. Cocina donde experimentábamos con recetas valencianas. Él trabajaba remoto como diseñador gráfico. Yo ascendí en la cooperativa, supervisor de exportaciones. Mi poesía ahora elogiada. No ridiculizada. La familia se adaptó con gracia catalana. Mamá invitaba a Miguel a misa. Él iba por cortesía. Saliendo con rosario en bolsillo. Es un buen chico. Decía ella. Sirviéndole arroz negre. Carla empezó una relación con una mujer. Uniéndonos en verdades compartidas. Marta.
En la universidad. Se unió a un colectivo LGTB, gracias por ser valiente. José. Orgullo. No lástima. Raúl reapareció en noticias locales, Viña del Ebro en quiebra parcial. Ventas caídas por boicot sutil. Vendió acciones. Se retiró a una finca en el interior. No hubo regocijo, solo cierre. Una carta llegó, José. Lo siento. El orgullo me cegó. Vive bien. La quemé. Cenizas al viento. Su IHN era suyo, mi perdón. Innecesario. Participé en el Pride de Tarragona. Pequeño pero feroz, banderas arcoíris ondeando en la plaza de la Font. Discursos bajo olivos. Desfilé con Miguel. Mano en mano. El sol calentando nuestra piel. Gritos de igualdad. Aplausos. Por primera vez. No escondí. Un niño me miró, ¿eres novio de él? Sonreí, sí. Y es el mejor. El trabajo floreció. Viajé a ferias en Madrid. Bilbao. Presentando vinos con pasión desatada, este garnacha es fuego en la lengua. Pasión contenida que explota. Clientes aplaudían. Contratos firmados. En una cena de networking. Un ejecutivo gay me invitó a bailar, bien hecho. Hermano. Bailamos. Libres. Pero la profundidad venía inquietudes. Noches en la playa. Fogata crepitando. Miguel recitando poesía de Lorca, verde que te quiero verde. Besos salados. Estrellas testigos. Te amo. Decía. Y yo. Más. Un susto en agosto, prueba de VIH rutinaria. Ansiedad reviviendo miedos. Negativo. Lágrimas de alivio. Abrazo eterno. Estamos bien. Susurró. Otoño trajo boda, civil en Valencia. Playa al atardecer. Familia. Amigos del grupo. Laura como testigo. Votos simples, en tormentas y calmas. Elijo tu mano. Anillos de plata con grabado, ¿verdad? Fiesta con paella y cava. Baile hasta alba. Regresamos a Tarragona. Casados. Mamá colgó fotos, nosotros. Sonrientes. Mi familia. Dijo. Invierno. Reflexión. Escribí memorias para el foro LGTB, de silencio a eco. Ayudó a otros. Catarsis mía. Primavera 2020. Pandemia golpeó. Tarragona confinada. Pero amor intacto, cuarentenas cocinando. Videollamadas con familia. Raúl murió de COVID. Noticia fugaz. No fui al funeral, paz suficiente. Hoy. Miro el mar desde nuestro balcón. José. No el escondido. Sino el que brilla. Miguel duerme a mi lado. Respiración rítmica. El sol sale. Dorado. ¿Valió el dolor? Sí. Porque en las grietas creció la luz. ¿Y si me preguntas? Lector. ¿Silencio o verdad? Elige verdad. Quema menos.